nto iningi izothetha nani bona sisazisho nje sento yokubana namhlanje silapha kwekhaya sizoxhela igusha elinda inkwenkwe ezozudlula lapha ngelo xesha. Asifuni-ke igusha ilixhelwe mase kufike inkwenkwe ngoba zinto ezizoliba zigcwele. Bekufanele uba sekudala siyixhelile nangoku njenayo sibe late ibe seyibila ngoyibilela kuvusha. Inzebe inkwenkwe ithi mayifika bafike bangene endlini badle igusha yabo babe sebehamba behamba nanjengoba ingumhlubulo. Enye into-ke ngisoze ndithethe ndigqibe ikhona-ke neendwendwe ezizolindwa ngexesha lazo ezizofika kweli khaya. Enkosi. Malin malam. Hello, sweetie. Keren. Hello, sweetie. Chuck Norris. Batu makazi wami guys, Chuck Norris. Makazi John. Kutani kuthunga Chuck Norris John. Chuck Norris akabethwa kaloku. Ngiyabetha. Steering, ndisho khona. Hayi ke ile nto etsho nguChuck Norris. Ukhaya igama kaChuck Norris ngoba Chuck Norris akabethwa. Hayi ngiyazibethela. Ngelena unguChuck Norris, kaloku Chuck Norris uyabethwa. Nalivuka ukhona umnye umama osezantsi. Abekho kulaa ndlu ngapha.